i hih bangin, just as you are, nang i hih bangin ah Topa tungah ki-apin Topa in ah nang i hih bangin ah hong sangin ah hong damsak ding hi. Hello, vekpi in ah Topa thupha, biak Pasian in hih bangin ah ni thak hong musak kik, hong zangsak kik a min ah i biak Pasian min a masa in ah i phat masa hi. Tuni April kha ni 5, 2026, tuni zingsang in ah hih bangin ah hun pha ngah in ah i nisim kha za la kik thei zel ding a min ah biak Pasian min i phat a, ama min a tawntung le a tawntung in thang tawntung ta hen ci-in ah i phat phat kik kik hi. Biak Pasian min phatna om tawntung den ta hen. Amen. In tuni i nisim kha za dia a thulu in ah bang hiam cih leh lungdamna pa cih thulu ahi hi. In i Lai Siangtho mun i pia khem in ah sim khawm ni maw. Jeremiah a lian 29, a neu 11. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, mailam ah lametna kong piak ding note siatna ding hi loin no na nopsakna ding uh geelna ka neihte kei bek in ka thei hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tana ciat ding thupha hong bawlsuk ta hen. Amen. Education nai pai ma in ah hih page DS Piangneu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Ahi lungdamna pa cih thu tawmkhat kum suk ding hi hang in. Topa Jesu leitungah hong om lai, hong pai lai in ah cinate damsak in, mittawte khuamusak, phaknatnate damsak in ah, pumzaw khezaw mite damsak in, natna tuamtuamte damsak a, lungsim damsak a, kha damsak a, pumpi damsak a, mite tawh kizopnate damsak hi. Hih nam li Topa Jesu in ah damna na pia ahihnate, ama i nasepnate i et ciangin ah kimu thei hi. In Topa in ah nasep ciangin ah hih nam lite a bukim in ah damsak in ah, khat thuh teh khat kisam, khat val ci bangin hi lo in ah Topa in mite i kitangsapna tawh kizui in ah damna na pia ahihnate kimu thei in. Ahi zongin ah Pharisai mite ahi zongin ah Sadusi mite in ah Topa Jesu na nial in ah, na nawlkhin in ah, na langpan mahmah uh ahihnate i Lai Siangthote i sim ciangin ah kitel mahmah hi in. Hih takah khatvei ci, nuna suai hih phaknatna a nei mi khat Topa Jesu kiangah hong pai in ah, Topa Jesu kiangah hong pai in ah, ama i natna maizumpi mah, zawngkhal kisappi mah, hih phaknatna neite i nuntak zia pen mite lakah om thei lo in ah khuapi pualamah a ki-omsak ahi hi. Amaute nek ding dawn ding a innkuanpihte in a piak leh zong a pia in ah, mite tawh a kimuh khak ding leh zong kei a siangtho lo ing, siangtho lo ing ci-in ah a awng, a ki-awngsak ahi hi. In hih mah ta sia leh hih phaknatna neipa Topa Jesu kiangah hong zuan in ah Topa damna ding in ah amah hong thum in ah hong ngetna tungtawn in Topa in ah damna na pia hi. Hih Topa Jesu kiangah hong zuatna ah mite in ah ensan in ah, mite nang mi laka pai ding in ah kilawm lo hi, thukham om bang hi leh hih bang in ah a pai thei lo hi teh hong kigam ding hi ci bang in ah chengchauhna ahi zongin ah om ding a, bek tha in ah mite mai-ah maizum in ah zawngkhal kisa in ah amah mah nin kisa, buahbang kisa, hoih kisa lopi mah in Topa Jesu kiangah ahi bang in ah hong zuan in ah, mite i gensiatna, mite i langdona, mite i etneuna ahi zongin ah ama ma i thanemnate en het loin Topa tungah a damnopna lungsim, Topa mitsuan in ah hong zuanna hang in ah Topa Jesu in ah damna na pia ahihnate kimu thei in. Hih a damna tungtawn panin ah zong Topa i teci pang in ah ama i damna hang in ah Topa phat ahihnate kimu thei in. Hih takah i lak ding, i sin ding a thupi sinna in ah hih miphakpa in ama i thanemna, ama i zawngkhalna thei hi. Mite in amah bangci muh cih thei a, amah bangci bang mi hiam cih thei hi. Tuni-in ah ei zong i kitheih ding, kei in ah bangci mi ka hiam, kei sungah bang mawhna, bang gitna lohna om hiam cih i sittel, i kisittel ding kisam hi. Mite va kosia, va gensiat ding hi lo hi. Kihoihsak, kisak, cidam ing kei, cidam ing, thahat ing, Pasian tawh kinai ing ci bang in ah hi in ah midangte nang tua ci teh, nang tua ci teh ci-in i mawhsak lo ding tuni-in ah hih tungtawnin kisen nuam hi hang. Ei i thanemna, ei i hihna bang hiam, kei bangci dinmun ah om ka hiam cih i thei ding kisam hi. Bek tham in ah hih miphakpa in ama i thanemna mah, lungneuhna in nei in ah thanem zawngkhal in ah Topa kiang zuan lo in ah om hi leh damna ngah lo ding hi. Ahi zongin ah amah a thanemna thei in hih Topa in ah hong damsak ding hi, hong damsak thei hi cih upna tawh Topa mitsuan in ah a pai ciangin ah a kim a pam a a nawngkaisaknate mu nawn lo in ah Topa mitsuanna ah Topa in ah ama i damnopna lungsim mu ahih manin ah Topa kiang tung takpi in ah damna ngah hi. Tua mah bangin ei zong i lungsim neuna, i thanemna, i khakunna, i zawngkhalnate Topa kiangah ap ding hi hang. Ei i ginat lohna, siangtho lohnate mitsuan lo ding hi hang. Mite i kim i pam i awte ngai lo ding in ah Topa mah mitsuan ding hi hang. I kim i pam i et leh puk lel ding hi hang. Peter zong tui tungah pai laitakin a kim i pam en in ah kipasang kisakna kei cih lungsim a neih a lungsim a lutna lian a leh puk hi. Hih miphakpa zong ahih leh a kim a pam ah mite i dalna tampi tak om mah ding hi. Nungzuite nangawn in dal mah ding hi. Ahi zongin Topa in a itna tawh va huai a na nial het lo a, ama i upna, ama i lunggulhna theih manin damna na pia hi. Tua mah bangin ei zong i lungsim i hihna, i thanemna, i zawngkhalna, i mawhnate siangsak masa ding hi a, paikhia masa ding, ka mawhna thum masa ding, ka mawh maicain ah ka thahatna, ka thahat ciangin ah thu ka nget zawh ciang nisimin, Lai Siangtho sim zo nisimin thu ka nget zawh ciangin kikhawm ding ci bangin i ngaihsutnate paikhia ni. I hih bang, just as you are, nang i hih bangin ah Topa tungah ki-ap in, Topa in ah nang i hih bangin ah hong sang in ah hong damsak ding hi. Tua hong damsakna na ngah ciangin lungdamin kipahna ngah ding hi a, hih miphakpa in damna ngah in lungdamna a neihna mah bangin eite zongin i nuntakna sungah lungdamin na kik nawn lo, phaknatna nei kik nawn lo, mawh kik nawn lo dingin ah i lungsim Topa tawh kalsuan dingin ah a nungta dingin ah a tuni ah a kizawn nuam hi hang. I thanemna, i zawngkhalnate masak lo in ah Topa i itna masak in ah Topa kiangah i hih bangin ah tuni ah zuan ni. Topa tungah lungdamna ngah ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim bek Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.